Hnub no ces coj kuv me tuaj pais noj mov na has, kuv me xav noj ke lam heev thiab noj cov no tes nej puas hu li ice cream no, peb hu li ke lam no as. Hnub hab ntawm no ces kuv nyiam noj phav kab phaus nkaus na yom, es tuaj thaum twg thiaj li xaj tseem phav kab phaus xwb. Nej saib ntxhais mas ua yog ntsej muag mas yeej paub tias xyov tes li, tsis paub thib npais kom raug li. Nej puas tau noj ke lam txug mov li? Qhov no kuv noj thawj zaug no has cas qab thiab feem ntau cov hluas nkauj uas kuv paub ntsuas li kuv xav mas nej mus nrog hluas nraug noj mov mas nej yuav tsum noj no ntag yom, noj thawj zaug no me thiab txaj txaj muag kev kees cai xwb na. Ntshai tsam noj ntau ces lawv ua li ntawd noj loj luaj thiab na, ces nej yuav tsum noj me tag no no ces muab coj so kiag qhov ncauj no xwb, tag kis hais tias tsau lawm no ntag. Tab sis yog thaum nej mus noj nrog nej phooj ywg thiab nej niam nej txiv xwb mas kuv ntseeg tias nej ntshai tsam tau tsawg na, hais lus nej twb tsis ntshu qab teb thiab nej rau siab ntso ntsaws rau qhov ncauj cuag ib yam li zom zeb rau ntos na. Tab sis kuv paub tias tsuas cov niag hluas nkauj uas tseem npaj nuj tsawv lawv pais noj mov nrog hluas nraug lawv thiaj txaj muag noj na yom, ho yog cov tib neeg uas lawv yeej vais luj lawm thiab na, lawv tsis txaj muag, lawv yeej noj puas kab tib ib yam li yus xij noj. Kuv xav tias ntshe luag yuav coj li yus tab sis mas tiag tiag lawv hab coj thiab. Kuv ib phooj ywg nws tseem qhia tias nws tus phooj ywg lawv mus nrog hluas nraug noj mov ces txaj muag twb tsis noj hlo, ho ob diav dej tag los lawm no has, kuv ces xav luag li yog. Ces peb kuj noj mov ntawm no tag ces kuv mam li pais yuav mov nqa pais rau kuv ib tug phauj uas nws tseem pais ua hniav nyob rau tim Hmoob ntawm na yom, ces kuv kuj yuav nqa los rau nws nyob rau ntawm lawv lub tsev lawv ua hniav ntawm no. Kuv nqa mov rau nws noj tag ces kuv kuj rov qab los pais no, ntawm no yog txoj kev pais pem Huas Nab Mib no. Tab sis pho di kuv ua txog no pom ib lub caws caws saum no kuv tsis paub tias yog dab tsi, nej hu cas nyob hoom no. Ho xam ntawm no lawv tias ntu kev no yog ntu uas ncaj tshaj plaws no, ho dua ntawd ces puav leej nkhaus lem nkhaus lem xwb, tib ntu no thiaj ncaj xwb. Ces kuv los nyob ntawm no tos kuv ib phooj ywg los wb thaij duab no. Tab sis ib yam uas hnub no ces kuv xuas ces nws yog kuv sab khau uas nws tu tag cia lem tag li ntawm no es kuv tsis paub tias tes kuv yuav ua neej li cas li tiag lawv tiag. Ces kuv tso npas nyas kam nyob rau hauv es lub niag nroog no rau nej xyuas nej saib os, ntawm no tsis muaj ib tug neeg tuaj li tam sim no na. Zaum no ces nqha nrig no xwb tsis muaj leej twg tuaj li, yus ib leeg tuaj nyob ntawm no kho siab khuav thiab sov thiab tshav kub thiab. Nyob ib leeg ntawm no tos, tos ntxhais los, ntxhais tias ntxhais yuav thaij duab, xav thaij duab heev na ces thiaj tau tos. Kuv tsis xav luag li lawm. Kuv luag thaum twg ces kuv cov niag hniav no sib sib cuag dag ces tsis xav luag li. Xav pom qhov ncauj no nej luag, xav ua no nej tha luag. Tab sis tsis ua cas, txawm tias hniav sib los hniav yeej dawb yom. Ces leej twg nej xav kom hniav dawb thiab hniav txhob kub thiab tau txuab uas txhob tsw phem ces nej kuj los nrog kuv siv txhua txhua hniav mas. Peb lub neej tseeb tiag tsis zoo li hauv movie na yom, uas tias yus nkawm khau tu nrho, nas ej nkawm khau tu nrho yuav muaj kiag ib tug txiv neej nws nqa kiag nkawm khau los them li ntawd na, tsis muaj na, khau tu ces tu pais. Ces kuv los nyob ntawm no ces pom ib pab me nyuam yaus nyuam qhuav los kiag pem no, lawv sib txhob lawm zaws lawv yuav los nrog kuv thaij duab tab sis mas txaj muag tshaj plaws kuv ces xav luag. Lwm zaus yog tias nej pom kuv nej txhob txaj muag npaum no thiab, tiag tiag mas kuv yog tus txaj muag nej mas thiaj yog yom. Nej kom kuv thaij nej los nej thaij kuv? Ces los lawv pees FC ntawm yus tab sis mas txaj muag ces kuv cia yuav yog tus mus hais kom lawv nrog kuv thaij thiaj li dag. Ces txij thaum sim siv foob thaij thaij duab ces kuv yeej tsis tau thaij ib phaj duab no, hnub no kuv mam rov qab los sim rho xov tooj thaij ib zaug na es txawv tsawv. Cov duab uas rho xov tooj tuav ntawm tes no kuv tsis muaj li hauv kuv xov tooj na. Ces tus viv ncaus twg los yog tus niam tsev twg yog hais tias nej coj khaub ncaws dawb loj loj txob txob khaus khaus los yog hais tias yug yug me nyuam es tsev me nyuam poob qis qis lawm ua rau yus lub cev qhuav qhuav tsis xav nrog txiv neej pw, pw los tsis muaj a loos li no ces nej siv tus tshuaj ntawm no rhaub haus na. Ntawm no kuj yog ib tug this uas siv tshuaj ntsuab coj los ua xwb. Tshwj xeeb nws pab tau cov poj niam lub nrog tsev zoo heev. Yog cov viv ncaus twg yog nej coj khaub ncaws mob mob plab mob duav no ces nej muab rhaub haus thiab. Los yog hais tias cov coj khaub ncaws dawb es ntub txog qhov twg nws khaus txog qhov ntawd nws txob txog qhov ntawd no ces nej siv tus tshuaj no haus thiab nws muaj ib lub tshuaj pleev tib si na. Nej siv lub tshuaj ntawd coj pais pleev rau ces yuav ua rau nej cov txob khaus ntawd tsis txob lawm thiab yuav ua rau nej cov uas tawm tawm pob xoo xoo pob ntawd ploj mus na. Leej twg xav paub kom tseeb tshaj no thiab xav yuav coj mus siv no los nej nug tus niam laus Neeb ntawm no na. Nws tus Facebook sau hais tias Neeb Neeb Xyooj no.